Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәиу аилатәара. Апроект «Ашколтә лабораториақәа» рҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи ашколқәа рзы иаахәан иҿыцу арҵагатә маҭәахәқәа. Ҟрымтәи Ареспублика Судак ақалақь аҿы имҩаԥысит арт-кластер «Таврида». Уи раԥхьаӡа акәны иалахәын Аԥснынтәи аделегациа. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәиу аилатәара. Амшхәаԥштәы аҿы иқәгылан 26 азҵаара. Актәи аԥхьарала ирыдыркылеит аҳәынҭқарратә баџь азы азакәан апроект. Уаҟа иазгәаҭоуп абаџь ашәаразы аԥҟарақәеи аҿҳәарақәеи, иара убасгьы хазы игоу акатегориақәа рзы альготақәа. Егьырҭ изхәаԥшыз азҵаарақәа дырзааҭгылоит Амра Зарандиаԥҳа. Асессиа аилатәара аартуа Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, Аԥсны Ахада Иусбарҭа анапхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Дмитри Шамба аринахыс апарламент аҿы ҳҳәынҭқарра ахада ихаҭарнакс дахьыҟарҵаз идиныҳәалеит, иусураҿы ақәҿиарақәа изеиӷьеишьеит. Убасгьы Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс ҳәынҭқарратә драматә театр адиректор хада Ираклий Хынҭәба атеатртә ҟазара арҿиараҿы илагалази аԥсуа-аурыс культуратә еимадарақәа реихаҳараҿы иусуреи рзы апарламент ахьӡала аҳаҭыр шәҟәы ианашьан. Амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз раԥхьатәи азҵаара ишьақәыргылоу аҳәынҭқарратә баџь азакәан апроект иазкын. Иара излаҳәо ала, уи аиҿкаарақәа ахазхаҿыуаа анаплакыҩцәа иршәалоит. Ҳазҭагылоу аамҭазы аџьазы иреиҵаӡоу ауалафахәы 60 мааҭ артәоит. Уи ахаҭыԥан аҳәынҭқарратә баџь зыԥҵәа алагалоуп. Ари азакәан апроект актәи ааԥхьараҿы ирыдыркылеит. По плану 24-го года было запланировано размер поступления государственной пошлины в республиканский бюджет 166 миллионов рублей. По факту поступило 279 миллионов рублей. Основные виды, по которым поступает государственная пошлина, это четыре группы юридических значимых действий. Первая группа — это в сфере нотариата, нотариальное заверение договоров. А в основном ещё три группы, это связано с деятельностью государственной миграционной службы, это выдача рабочих виз, выдача разрешений на привлечение рабочей силы, выдача разрешений на работу. Основные поступления по государственной пошлине в бюджет поступают именно по этим четырём группам юридических значимых действий. Убасгьы азакәанԥҵаҩцәа имҩаԥыргаз маӡалатәи абжьаҭарала Аԥсны апрокурор хада ихаҭыԥуаҩс дшьақәырӷәӷәоуп Алиас Ҭраԥшь. Всецело осознаю ту ответственность, которая с этим доверием на меня возлагается, и обещаю своей деятельности оправдать это доверие. Вместе с тем хочу сказать, что те пожелания и рекомендации, которые были озвучены и на комитете, и на сессии парламента, обязательно будут мной учтены при осуществлении моей трудовой деятельности. Огромное вам спасибо. Жәлар Реизара адепутат Резо Занҭариа ақалақь ргыларатәи аргыларатәи кодекс азы азакәан апроект дазааҭгылеит. Иара иазԥхьагәанаҭоит аиланхарҭатә ҭыԥқәа рҿы обиект апроект азуреи аргылареи раан аҭыԥантәи аҳәынҭқарратә мчқәа ақәшаҳаҭымкәа аус ахацыркра мап шацәку. Убасгьы азакәан апроект излаҳәо ала, иҳәынҭқарратәуи иҳәынҭқарратәыми аекспертизақәа нарыгӡалоит. Адепутатцәа актәи аҩбатәи аҵыхәтәантәи ааԥхьараҿы аӡыргаразы азакәан аиҭакрақәа ралагаларазы азакәан апроект рыдыркылеит. Уи амаининг азы амыругақәа аӡыргара рзура азин ҟанаҵаӡом. Аԥсны аграждантә кодекс аиҭакрақәа ралагаларазы азакәан апроект иазааҭгылеит адепутатцәа. Он касается того, что не наследуют ни по закону, ни по завещанию иностранные граждане и лица без гражданства, которые боролись или борются против независимости и государственного суверенитета Республики Абхазия, планировали, подготовили, развязали войну против Республики Абхазия, а также принимали участие в вооружённых формированиях, подразделениях военной полиции, правоохранительных органах, иных структурах Госсовета Грузии во время оккупации Республики Абхазия Госсоветом Грузии в период 14 августа 92-го по 30 сентября 93-го или оказывали иное содействие оккупационному режиму Госсовета Грузии, в том числе Автономной Республики Абхазия, её структурам, участвовали в военных, боевых и полицейских действиях против Республики Абхазия. Ну, значит, ограничения, они были, мы Статью, значит, расширили, включили туда лиц без гражданства, включили, значит, в примечании мы расширили круг лиц, включили, значит, членов семей иностранных граждан и лиц без гражданства, ну, кто считается, значит, кто там развязал войну и так далее, кто участвовал и оказывал содействие оккупационному режиму Грузии. Значит, также мы сделали порядок формирования и ведения реестра в отношении лиц, которые не имеют права наследовать. Ну, так называемые недостойные наследники, которые будут формироваться указом президента. Асессиа аилатәараҿы актәи ааԥхьараҟны автотранспорт аҳәынҭқарратә шәҟәҭагалара еиҳа изырманшәалаша азакәанпроект рыдыркылеит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Ахра Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Иусбарҭа напхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Дмитри Шамба Жәлар Реизараҿы ахада ихаҭарнакс дҟаҵоуп. 2024 шықәсазы ари амаҵзураҿы дыҟан Баҭал Аиба. Судан атәылауаҩ уаҳа Аԥсныҟа алалара азин имамкәа далганы дрышьҭит. Ибрагим Исмаил Али даанкылан Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзуреи аҳәаахьчареи амиграциатә усбарҭақәеи еицымҩаԥыргаз аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны. Али Урыстәылантәи Аԥсныҟа данааи имаз авиза аҿҳәара цахьан, иара убри алагьы амиграциатә закәан еилеигеит. Еиҿкааз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа рышьҭахь еилкаахеит закәанда егьырҭ атәылақәа рҟынтәи ауааԥсыра Аԥсныҟа раагара иара хықәкыс ишимаз. Иара убасгьы Исмаил Али ауааԥсыра закәанда аҳәаа рахыгара иаҿу агәыԥқәеи иареи аимадара рыбжьан. Аԥсны аҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Оҭар Хециа Аҟәатәи аҳаиртә баӷәазаҿы аҳазалхыҩцәа русушьа гәеиҭеит. Иара иҭиҵаауан русура иадҳәалоу аԥҟарақәа рықәныҟәашьа. Оҭар Хециа инаҵшьны иазгәеиҭеит есыҽны аизҳара иаҿу апассаџьырцәа рхыԥхьаӡара инамаданы дара рпрофессионализм ихымԥадатәины ишыҟоу, азҿлымҳара ду аҭаны ашәарҭадара азҵаара. Ԥхынгәымза 4 инаркны 8-нӡа Ҟрымтәи Ареспублика Судак ақалақь аҿы имҩаԥысуан арт-кластер Таврида. Уи хықәкыс иамоуп аҵарадырра-культуратә проектқәа рцәыргара, аус рыдулара, аԥышәа аимдара. Аԥснытәи раԥхьаӡа акәны ари арт-кластер иалахәын акультура аминистрра аҟынтәи аделегациа. Дара ирыман алшара рпроектқәа рӡыргара, рылацәажәара. Аԥсны акультура аганахьала еиҳа арҿиара зҭаху аганқәа ирзааҭгылан. Ааԥхьара ҳауит ҳара Урыстәыла акультура аминистрра аҟынтәи. Ҳәарада, гәахәара ду ҳазцәырҵит уаҟа, еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтә иалахәын. Нас ҳаннеи инаркны, аҽны аҩбатәи амш инаркны гәыԥ-гәыԥла ҳаршеит. Убарҭ агәыԥқәа нас бжьҩык-ааҩык рҟынӡа ҳаҟан. Убри мшкы-ҩымш ирҭагӡаны ҳара ирыдаҳгалар акәын апроектқәа, еицаҳзеиԥшу апроектқәа, акультура, аҵарадырра иадҳәало апроектқәа, уа еиуеиԥшым апроектқәа ыҟан, акино иадҳәало, егьыс афестивальқәа рымҩаԥгара, амилаҭтә хаҿра аазырԥшуа аусқәа, иара абызшәа азҵаара, афольклор азҵаара, абри акультура амш ҳақҭтәы ауп, ижәдыруа, аҟынтәи ирацәаӡаны ҳазлацәажәоз апроектқәа мышкы аус рыдаҳулон убарҭ зегьы, нас аекран ду аҟны ҳара ҳхаҭарнак дықәгыланы, нас дазааҭгылеит ахырхарҭақәас иаҳбаз аа-проектк рҟынӡа аус рыдаҳулеит, убырҭ зегьы ашәҟәы иҭагаланы, Урыстәыла акультура аминистр лахь идәықәҵахоит. Нас, ҳәарада, уаҟа иахәаԥшуеит, урҭ ҷыдала сырзааҭгылар сҭахуп, дара зықәқәоу ахырхарҭақәа изакәу, аусмҩаԥгатәқәа еиҳараӡакы Урыстәыла акультура аминистр, Аԥсны акультура аминистр, дара ҳацхраауа еиҳараӡак специалистцәа, ара ҳара ҳаспециалистцәа рзыҟаҵара уахь алшара рыҭара, иаҳҳәап, ҳара ҳганахьала иахьысҳарақәа ҳамоу ыҟоуп, иаҳҳәап, атеатр аганахьалоума, актиорцәа рзымхароума, егьырҭ аспециалистцәа, аҵарадырра аганахьалоума, акино аганахьалоума, акультура иадҳәалоз зегьы, режиссиорцәа рганахьалоума, иаҳзымхо рацәаны иҟоуп, убри азҵаарагьы ҳәарада ишьҭыхын. Нас аԥышәеизырҳара иадҳәало азҵаарақәа, еицаҳзеиԥш абызшәа иазку алитературатә хәылԥазқәа ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Ҳара нас ирацәаны иалаҳгалеит, аха нас еиҳараӡак 12 проект абри ирыхәаԥшхоит. Убас дара амҩаԥгаҩцәагьы имҩаԥызгозгьы абас ҳашьҭыхны ирҳәеит. Нас уи ианалга аамышьҭахь иааины иҳадҵаауан, Аԥснынтәи шәаама, ҳаргьы апроектқәа еицаҳзеиԥшу иҳамоуп, ҳаусмҩаԥгатәқәа еицымҩаԥаҳгап, ҳаибадырып, егьип ҳәа абас, угәы иахәартә, аиаша азыҳәан иалахәу еиҳарак аҿар роуп. Апроект ашколтә лабораториақәа аҳәаақәа ирҭагӡаны иҿыцу аҵаратә процесс маҭәахәқәа рзаахәон Аԥснытәи ашколқәа. Аҵара аминистр Ханна Гәынба даҭааит Аҟәатәи алицеи-интернат. Лара блала илбеит хаҭала ирзаахәоз акомпиутери алабораториатәи мыругақәеи. Уи алыршахеит Урыстәыла Ахада игрантқәа рфонд иҟанаҵаз ацхыраара ибзоураны. Иаҳагьы аинтерес аҵаҵаны, иаҳагьы игәылырҭәааны амаҭәар ааҭира алыршахоит шьҭарнахыс. Аҟәатәи алицеи-интернат-ҳамҭас иарҭаз ашколтә маругақәа иреиуоуп аноутбукқәа, амикроскоп, 3D апринтерқәа, абиологиа, ахимиа амаҭәарқәа рҟны ухы иаурхәаша алабораториатә еиқәыршәагақәа, абжьы аазышьҭуа аколонка, аинтерактивтә ӷәы уҳәа. Сгәы иаанагоит, аҵаҩцәа аҵарадырра ашҟа агәыблыра роурц азы, азҿлымҳара роурц азы арҵаҩы иус зырманшәало маругоуп, арҵаҩы иус аинтерес ацызҵо усуп иахьа имҩаԥысуа ҳраионқәа рҿы. Иааидкыланы иахьатәи амш азы акласс комплектқәа рыла аиқәыршәара хыркәшоуп Гал араион, Очамчыра араион, Тҟәарчал, Аҟәа ақалақь аҿы иахьа ихҳаркәшоит, Аҟәа араион нханы иҟоуп уи уаҵәы, Гәдоуҭа араион нханы иҟоуп, Гагра араионгьы абжеиҳарак аклассқәа еиқәдыршәахьеит. Апроект ашколтә лабораториақәа аҳәаақәа ирҭагӡаны иҿыцу аҵаратә маҭәахәқәа рзаархәоит Аԥснытәи ашколқәа. Ари апроект алыршахеит Урыстәыла Ахада игрантқәа рфонд иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны. Уи ақәыргылареи анаҩс зныктәи арҵаҩцәа уи ахархәашьа идырбаразы рнапы иадуп Урыстәылатәи аиҿкаара «Ферон» ахаҭарнакцәа. Конкретно здесь мы имеем оборудование для проведения экспериментов по химии, то есть здесь ёршики, пробирки, спиртовки и всё необходимое оборудование для демонстрационных работ по химии. Значит, здесь получается у нас набор флаконов для хранения готовых растворов. Вот здесь достаточно большой набор химреактивов для проведения опытов. Вот здесь находится у нас кейс с самим оборудованием. А вот здесь непосредственно у нас находится набор препаратов и фильтрующих веществ, с помощью которых производятся эти опыты. Аҵаҩы аурок ахь дгәырӷьаҵәа дзымцари, ҳаамҭа иақәшәо маругақәа рыла амаҭәар рҭиуазар? Аинтерактивтә ӷәы мацара классцыԥхьаӡа инауга-ааугар алшоит ашьапқәа ахьаҵоу азы. Уи аҿы напыла акы ануҵар шыҟало еиԥш, иҷыдоу аҩыгалагьы иауеит. Жәак аныхтәзар, унапалагьы ианухыр алшоит. Сгәы иаанагоит, аусура арманшәалоит, ахәыҷқәа амаҭәар аҵаразы аинтерес рызцәырнагоит, арҵаҩцәагьы аҵаҩцәагьы русура ақәҿиара бзиақәа ҳанаҭап ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, абри ианҳадыргалаз агрантқәа ҳара иаҳа ҳазхәыцит, абри аԥсҭазаараҿы рхы иахәаша, иаҳа рхы иахьадырхәаша, насгьы аестественный цикл ҳәа изышьҭоу амаҭәарқәа убырҭ алаҳхит. Сгәы иаанагоит, иахьа абас еиҿкааны, еиқәыршәаны, ган рацәала иаҳзынрыжьыз алабораториа азуҳәар ауеит, ахархәара иоуеит, ҳҵаҩцәа ақәҿиара бзиақәа аадырԥшып ҳәа сгәы иаанагоит, убри азыҳәан иҭабуп ҳәа расҳәоит. Абри агрант еиҿызкааз ҳҵара аминистрра иҳавагылан, абри ҳауртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳзаԥызҵаз. Аԥсны аҵара апроцесс ашьҭыхразы имҩаԥысуа аусқәа маҷым, уи аҿы ҳаамҭа иақәшәо амаругақәа ирылшо рацәоуп. Убри ауп хықәкысгьы иамоу Аԥсны аҵара аминистрра. Нала Чхьынџьериа-иԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынгәымза 10 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа даара ишоурахоит, уахынла 16-21, ҽынла 26-31 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 23 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.